ini adalah knalpot low leader 32 cm dipadu dengan head RR atau road race. Ya, ini suaranya. Mari kita geber, tolong ya, tolong digeber. Suaranya seperti ini. RPM-nya lihat pelan-pelan mas. RPM-nya mas geber pelan-pelan nih. 2, 3. Tahan, sambil tahan. Naik lagi ke 4, 5. Ya, cukup sekian review dari knalpot low leader 32 cm.